Ka da bi thoh katæ wa ui mi tre. Kammon ong pho, kammon ong pho. Ong chisien. Ym sñiawthooh bha. Chrai ya ka tæ machine beiñ. Bei, ym emkaam chrai phi, da bi thoh ko wa ui mi tre. Pynbitar nga. Pynbitar nga. Bei, to sa bei sñiawthooh. U e mi tre su yalang katæ. U e mi tre. U da mi ki chipi yu kitæ. Hoi mo. U thoh wan ko. U da mi ki. Phi pyrkhat nong de miat ne. U bru wa than wa bir u thoh wa ka toh u bru bha nong. Ong de, manda kane ka bei daw chrai ki. Katæ tæ dang bitar ka bei tip. Kammon na surai ka bei. A, pli ka bei. Dait nei wi jingchar hei wi, dait nei wi jingchar hei wi. U pait ya ka bei di u bynnud de ase, ka thang ya machine tang le ka man. Nga tæ ym em pat jingchar ya ka bei hynrei katu ka Rose. Kam ksuid beit. Ym sñiaw bang de ka u kam pa yu kam dia le. Bitar ka nga le. Katæ le chooh ma di pait ya ka bei. Pait pait e enjoy ki bru tæ yow suk sang e chim im yong ki bru. Chi chi couple, chi chi jor, chi chi yung, chi chi sem. Ya lai enjoy, ya kmen. Nga na wan. Sa dooh i pyntakha mynsien i ha yung. Ym em kwah u pyntakha mynsien i kiwa ha yung yong nga hynrei i leh cha. Wa jia i nga kamni. Ym em kwah u pyntakha mynsien i ka bei. Leh tang wi leh toh i thoh u e mi tre. Pynkthang u e mi tre ya nga kani kani bei, ym bna di u e mi tre ya nga. Ym di toh ka jingpynyap i dim toh ka pop. Tena apa um. Ba yu ya ba. Ym sñiaw em sap u im. Tang u ong man ki, ka jingpynyap i dim man ka ka pap ka sang ba. Tymno do. Leh wa krup syndet sang u tu e mi tre. Kammon leh o, yow ye u cancel, wa dep i thoh u o chukut. Ym tip sap o, ki khlieh itæ. Tip ym bna u nga. Che wan bna u toh i khon yong u de. Ban pynjingchar ha yung ha sem. Lai ka sa synrang, lai noh synrang noh kai tæ. Lai bia ste. Pyrkhat di o kata ka pap ta ka sang katni pynjingchar ha yung ha sem. Lai bia em tu. Tip i o im tre dang bien i u nga maya. I khon em toh hi yong u, kammon i bien u nga maya. Wem bien i yong u maya de ksaw. Chrai tæ. Yow ba yow luti le ym bna ka bru. Tam nong, tam nong, tam nong, tam nong. Jam nong e mi tre, ym chke mi. Ym chke mi, chipet chipet hi. Thok message mi, mi u ngam em jingtoh di. Kai ni mo. Ym chok yow por ya nga. Ym bna di ya nga. Ha? E mi tre dang yang bait phi. Yang bait nong, da dam yang. Hawa em kam tæ. E mi tre, sñiaw si o, ong i phi. Nga la pyndep i ki kam ki jam che tu che ni che slem o. Tæ hadooh katæ la 5 baje miet. Yang bait phi han ba yang ong jan da lai phi ne. I lem mih di u, man ym dih di u tang ka cha. Ym bam dih di u. I leh man saw kok u. A e mi tre. Da lai ko huti u, lai sah ko huti u. What? Lai sah ko huti u? Ham pa ya. Toh, e lai sah ko huti u toh. Nga duwan ri mi pa ya, em hok di u nong. Sñiaw phylla sang o. Pha yang u ya nga, ong phi ya u. Nga hi nong u thoh o. Ha, ong phi na ste. Sñiaw thoh katæ, u yut u nga. Ta tam phær i ta. Pha da liwan pha katet bad ma. Nga tæ wa tom em u tæ hap pyndep i kam yong o ro tæ. Hadooh 6 baje wa daw lai o. Tæ toh, e nga nang lai. Bye. Toh lai suk. Sñiaw o. Ish, jinglong u Tram. Tang kat yong ka ksaw da ymtoh. Yow salia sang u Tram, jinglong u Tram a ka. Ni kam Tram tæ. Doi thok doi chkor. Wi le tiñ u im tre. Sñiawthooh i daw tiñ u im tre. Tæ yut u da u pathan u yut u im tre. Masap tæ em problem tæ klam nong ka du yut da yut. Ym poi de cheu ba. Hei kong, liwan de phi? He, nga yong ngai. Liwan phi u khang office nga. Sñiaw manang ya o pyrkhat, bun pyrkhat o. Mudur mudur o, me chwa wiar ba itæ jingeh, itæ jingbun pyrkhat yong nga. Da man kam kawa bieit neibynta ki khon yong nga. Ym sñiaw kwah de o, tang ka ru poi yung. Tang ka ru poi sem ym kwah de o. Ym sñiaw em myntoi de o, yung sem u poi. Manda tam sneiñ de ki khon. Manda tam sneiñ de ki khon. Ym sñiaw kwah de tang ka ru poi yung le. Ka pun le o. Kwah de u poi yung step. Kwah de u poi yung. Kong Roi. Kong Roi. Chwa ni Kong Roi, Kong Roi po. Da dep ong poi ka. He, dep ong poi ka da liwan nga nong. Wile khang pyrkhat pa nga kamni. Nga mut lai chong ki Rose. Tæ pa. Kong Roi. Sñiaw bha sa Kong Roi. Ham lai chawon chawon ne. Liwan sa cha yung ya klam sñiawthooh. Ka pli ka tu ka bru ya dia bynot bete. Ka man u i beiñ i khoh phi ka. Ka bru ko mia hok i phi. Phas ki kiong na kai ka tu. Le style em tip. Sñiaw re dei thaiñ beit. Mem video i tæ le chu. Wei tbian lyngkot ne. Kin muna wei ka cholai. Kam i ka tæ maya. I tæ maya iwa sap but. Iwa le. Iwa miat sñiaw. Kam i ka tæ maya tæ. Dang ba wa yap chwa. I le pha kwah phup kam kong kam katu. Kum em miat dur, kusi dur. Kum em standard. Em saram phup kam kong kam katæ. Kong Ruj. To sa phi kong Ruj. Ham pa i dur. Em so hop pa i wan wan wa sa jrong. Pa iwa sa poh se. Kamwa da chaniah ai i da ngai i u Blai em ba yu. Khlem yu yu hynrei phi le ym hok pait phi ye u yu phi ye u chna phi. Chajrong. Pait i mynsiem iwa em chapoh i tæ da nei se. U i jingsuk i phi, to pong i tæ u chajrong. To pong ong phi tæ dur tæ dar. Chisien wa da chim kti phi ka ka bru. To pong le beiñ le kho, we beiñ ye kho, e roi e phi ka. Ha, nga da man e ko tang ka girlfriend ka yong phi. Ym phær, le i jngai phi le hynrei. Kong Ruj kam u klam klam saram wa khmat yong phi. Hawa bakla phi wa ka, sing bha sa kong Ruj. Ham e beiñ ham e kho i khon ki bru. Sñiaw kita sang ate. Kro klam mam sñiaw tho i nga. Katu to ye lang skit ka. Katu to ye lang kte ka. Kman, phat lai chong pa ka ya nga. Klam ye su ka. Hoi wi chong ka. Kong Ruj, ham ong kamtæ. Ham su hau le ki maya, ham su hau le kande ki bru. Kong Ruj an baya. Kam itæ mo em mynsiem phi ya ki kynthai kiwa lui lui. He. Khana bad ya nga kaitæ em mynsiem phi ya ki kynthai wa lui lui. Ha, liwan ham su khang pakhet nga. Liwan katæ katæ bad hi liwan cha yung. Man poi cha yung. Tæ bam tæ di bam pyrkhat. Ye wan i wan e enjoy jingim ka rang im. Ta kong Ruj ta. Katæ tæ da hun wa. Tang i wi kwah ong i phi. Le ka rong ngait phi hynrei. Kynmo. I wan i wan wa leh phi ki bru. To pynyoo. Wa leh phi ya nga. Ka diah ka yong phi. Thok chukor phi. Ya ki bru kiwa maya i phi pynyoo. Thok chukor phi ya nga. Leh beiñ leh kho maya ke phi. Ya ki bru, maya arsap phi ya ki bru, pynbeit phi ki bru, ong phi mem yoh suk phi ki. Maya kdeh phi ki, hynrei kynmo. Wa maya kdeh phi ya nga. Neibhah i wan i wan wa leh phi ki bru, da uñ kylla ko. Ha nga, lane ha ki khon ki yong phi. Mem yoh i jingsuk. Da la toh phi tu bru, maya ya nga, kata ka payu ka yong phi. Sñiaw bha ka lau mut. Phi liwan cha yung, ya klam. Wa ka pli katu ka bru, wa wan thoh i phi ha yung, ya klam ka. Maya ya ka. Khnang wa nga le, mha. I mean, khnang wa nga le. Wa u ya u dam noh ki bru nga, u leh ki. U maya ki, khnang wa ya nga le, ya u maya hok ki bru. Please, kong Ruj. Lada toh phi u sñiawthoh we wa maya ya nga. Pli wan cha yung. Please.